Usahay jud magpaong tanong kay para mas nindot. Oh, pareha diha napaw ang makina. So usahay po nindot nga magpaong jud tag suga. Kasi yung ganahan, lights on or lights off? Yay! Nakandar po mga iyaan. Saddest. So, nitipas padung siya sa kuan, kalabasita. Padung siya sa kalabasita. So, gani dyan ang contest, no? Ang karera. So, na-adjoy. Mutipas. Again, winners of first category. 7 HP engine category. Alfredo Viñalon, Emilio Bacor, Anselmo Paredes, Ruel Perez. Tuol diri sa table kay magbunot mo. Quick shout out to Honorable Jocelyn Balaba Pagtanak. Kung gusto mo magtanaw sa Facebook, tanawa lang iyang Facebook. Kaya yung profile picture pang Miss Universe. Prepare Ronel Magas and Edelberto Viñalon. Oh, niyumita ko ninyong sa kalabasita siya pa dong. Prepare Ronel Magas and Edelberto Viñalon. And shout out to RSG Rich Scorpions Group. Later tonight, there will be a concert by Missing Philemon, sponsored by Honorable Mark Louis Monongol. But before, you will go to our very nice basketball court. Musabat sa Tasa Novena. Alas City ang takna. Nel Magas and Edelberto Viñalon, palihog ko pagplastar sa inyo ang saka dyan. Announcement, of course, to our 7 HP engine category. So, according to our committee, instead nga ikaduha sila molibot, ikaisa na lang daw. Ito ang 7 HP engine.